je tubui rohormani o rangno chwng tabuk bini mani yagono chwng kwlang thangsinai. Bai chwng totally o jaga 20,523 taka chwng mankha. Chwng mankha hwnkhe chwng norokni bwskango chwng teibo agogano chwng obo Khumulwng amchaio je koktwma thumnai rok wngwi chwng norokno je chwng chukmani saltam collection khlaimani chwng norokno yapharwi phaijak kha. Hwnkhe bai tabuk norokno lukurok kwbangma swngwi tongo, tabuk chini bukhuk Sanjanano phatar hasteo twlangnani hwnkhe amount bwswk rok nangnai? Abo chwng sasongma tongma kha, hwnkhe jono to chwng sa aphuru bini treatment no pai chwng khaimaliya. Hwnkhe ba doctor bo chwng mwswk nangano bini treatment paikha hwnkhe bini tamo khaina nang, khaina nangya, abo chwng saimanliya ta. Hwnkhe rangni kok rok bo chwng saimaliya, bwswk nangno nangya. Bai tai kaisa kok, tabuk swk jora twi noni nukhungo je lukurok chubai rwmani bwswk amount rok wngkhwna? Emni khe chini hisabo hwnkhe to chwng miya rok wngkha se hisab je khaijak bo swkang khe chini o swkang jora twi hwnkhe chini 3,36,000. 3 lakh phaiya no ta something. 37,000 tai khujra bwswk hajar bwswk bo tongo. Hwnkhe miya khai motamoti tei helai no hwnwi hwnkhe tokhono chini mo bini mama song yang ni bai ako bai hisab khaimani. Khna ni bai ala abo bwswk tong abono tini hisab khaimani borok mwtai pohor so tabuk bisa tong hwnkhe. Eko bini mama song khalai tongo, amo no line khalai tongo, abo hwnkhe eko lukurokno aro sai khwnani sao tamo nai sa sa bwswk kakha. Hwnkhe tabuk norokno to kwbangma lukurok online khe chubana muchungo. Phiyaba online QR code o chubana hwnkhe limit paijak. Norokni ki bank rok tubu tong personal rok norokni nukhungni wngwi? Tongo, tongma khe to grami bank no nai. Hwnkhe chwng norokno QR code wngya khe ba borokni je bank ni details, IFSC code tei bank number chwng norokno screen o rwnai. Norok ah jaga thangwi norokni je manmani norok chuba lai di. Phaidi hwnkhe chwng jono khoksa khe chuba kha hwnkhe chini Tiprasa hajar hajar borok tongo chwng. Jono khoroksa 1 taka khe chuba kheno chwng tei kisa le bwskango agogwi thang mano. Hwnkhe bai tabuk je Sanjana no bo jaga o twlangnai, puila twlangmani jaga o no twlangna hwnwi uansuk lai tongma rok. Abono iko atoni hwnwi abono tini kwma bela wnglaini mwnai. Tini mwnai kisa mwnai bohok tai ani bwsani phari tongo swkango borok no bwchalai bela. Eto wngkha bo mai tong lai bo. Hwnwi tini borok phai hwnkhe chwng tini rang rok kisa khailaina. Tai bo jaga twlangnani twlangya. Salai sinai ta. Hingke rang ni onujai chwng bono nainai hinwi salai ta, rang tabuk borok phai tong ta. Hingke chwng borokni family o chwng je manmani chwng saltam collection khlaimani chwng yapharwi kwlangkha, chini bo jora kusurjakni bisingtwi phano chwng borokno je chwng chukmani, chwng borokni samo phaiwi chwng borokno yapai je borokni donation lukurok chuba rohormani chwng omono tini tonwi rwphaikha. Phaidi hingke chwngbo bwskango mankha hingke chwng borokni bagwi teibo bwskango agolaianw.